1 double crochet, tambahkan 7 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dan kita tutup dengan slip stitch pada tiang double crochet. Seperti ini, putaran 11 kita selesai. Sekarang kita akan lanjut pada putaran 12. Kita akan buat 1 slip stitch di tengah-tengah ya Bunda. Dan tambahkan 3 rantai. 1, 2, 3. Lanjut. 1, 2. Keluarkan. Dan kita akan tambahkan 11 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Selanjutnya, pada tiang double crochet, isi 1 single crochet. Lanjut, tambahkan 11 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Berikut di bagian rantai di sini ya Bunda. Di sini maaf. Kita isi 1 single crochet. Lanjut tambahkan 11 rantai. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Berikut pada tiang double crochet, isi 1 single crochet. Lanjut tambahkan 11 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Seperti ini ya Bunda. Kita ulangi sekali lagi. Kita akan buat di bagian tengah. 1, 2, 3. Keluarkan, tambahkan 11 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Lanjut pada tiang double crochet, isi 1 single crochet. Lanjut tambahkan 11 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dan di bagian tengah-tengahnya ya Bunda, isi 1 single crochet. Lanjut tambahkan 11 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Berikut pada tiang double crochet, isi 1 single crochet. Dan yang terakhir kita tambahkan 11 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ini akan kita lanjutkan ya Bunda, sampai kita bertemu di ujung. Dua, tiga.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dan terakhir kita slip stitch pada tiang double crochet. Seperti ini ya Bunda. Putaran 12 kita selesai. Kita akan lanjut pada putaran 13. Pada rantai pertama, kita akan slip stitch. Kita slip stitch 2 helai benang ya Bunda. 1 rantai berikutnya. 2 3 4 5 Selanjutnya kita akan tambahkan 3 rantai. 1 2 3 Masih pada lubang yang sama, isi 1 double crochet. Lanjut tambahkan 9 rantai. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Lanjut kita akan buat cluster pada rantai ke-6. Kita mulai hitung dari sini ya Bunda. 1 2 3 4 5 6 Kita isi 3 DC cluster. 1 2 3 Keluarkan, tambahkan 9 rantai. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Lanjut. Di sini ya Bunda, setelah single crochet, kita akan isi 2 double crochet. Kita akan buat pada rantai ke-6. 1 2 3 4 5 6 1 double crochet masih di lubang yang sama. 1 double crochet. Tambahkan 9 rantai. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Lanjut. Setelah single crochet, kita hitung kembali 6 rantai. 1 2 3 4 5 6 Di rantai yang ke-6 kita akan isi 3 DC cluster. 1 2 3 Keluarkan. Dan yang terakhir kita akan isi 9 rantai. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Seperti ini ya Bunda. Kita ulangi sekali lagi. Kita hitung pada rantai ke-6. 1 2 3 4 5 6 Di sini akan kita isi 2 double crochet. 1 2 Tambahkan 9 rantai. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Lanjut.
Setelah single crochet, akan kita hitung 6 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita isi 3 DC cluster. Keluarkan, tambahkan 9 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Berikut kita hitung 6 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isi 2 double crochet. 1, 2. Tambahkan 9 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sekali lagi ya Bunda. 1 single crochet. Kita akan lompat 6 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isi 3 cluster, maaf, 3 DC cluster. 1, 2, 3. Keluarkan dan yang terakhir tambahkan 9 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lakukan hal yang sama hingga kita bertemu di ujung. Tambahkan 9 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kita tutup dengan slip stitch pada rantai ketiga. 1, 2, 3. Sini ya Bunda. Kita ambil dari sisi samping. Putaran 13 kita selesai. Lanjut putaran 14. Tambahkan 4 rantai. 1, 2, 3, 4. Kita akan buat tusuk treble sebanyak 5 tusuk treble pada lubang yang sama ya Bunda. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lanjut tusuk treble sebanyak 6 tusuk treble pada tiang double crochet berikutnya ya Bunda.
1. Dua, tiga, empat, lima, yang terakhir, enam. Lanjut, tambahkan empat rantai. Satu, dua, tiga, empat pada mata cluster akan kita isi 3 double crochet cluster. 1 2 3 keluarkan, tambahkan 4 rantai. 1 2 3 4. Selanjutnya kembali kita buat tusuk treble sebanyak 6 tusuk treble. Di tiang double crochet ya, Bunda. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Lanjut pada tiang berikutnya. Masih sama ya Bunda, kita isi 6 tusuk treble. 1 2 3 4 5 6. Lanjut tambahkan 4 rantai. 1 2 3 4 pada tiang cluster. Di sini ya Bunda, isi 3 double crochet cluster. 1 2 3 keluarkan dan tambahkan 4 rantai. 1 2 3 4. Sekali lagi ya Bunda. Kita ulang sekali lagi. Isi pada tiang double crochet yang pertama tusuk treble sebanyak 6 tusukan. 1 2 3 4
5 6 Lanjut. Tiang berikutnya isi 6 tusuk treble. 1 2 3 4 5 6 Tambahkan 4 rantai. 1 2 3 4 Pada mata cluster isi 3 double cross, maaf, 3 double crochet cluster. 1 2 3 Keluarkan. Tambahkan 4 rantai. 1 2 3 4 Lanjut. Tusuk treble sebanyak 6 tusuk pada tiang double crochet. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Lanjut. Yang berikutnya, 6 tusuk treble. 1 2 3 4 5 6 Tambahkan 4 rantai. 1 2 3 4 Dan di mata cluster isi 3 double crochet cluster. 1 2 3 Keluarkan. Dan terakhir, kita tambahkan 4 rantai. 1, 2, 3, 4. Ini akan kita lanjut ya Bunda, sampai kita bertemu di ujung. Tambahkan 4 rantai. 1 2 3 4
Tutup dengan slip stitch pada rantai keempat. 1, 2, 3, 4. Putaran 14 kita selesai. Lanjut putaran ke-15. Tambahkan 4 rantai. 1, 2, 3, 4. Kita akan buat 4 tusuk treble pada tiang berikutnya ya Bunda. 1 tahan. Berikutnya 2 tahan. 3 tahan. 4 tahan. Lanjut, kita keluarkan bersamaan. Tambahkan 3 rantai. 1, 2, 3. Lanjut, kita akan buat 5 tusuk treble. Sini ya Bunda, kita akan buat di tengah-tengah. Kita skip 1 lubang. Kita akan buat di sini 5 tusuk treble. 1, masih di lubang yang sama. 2, 3, 4, 5. Tambahkan 3 rantai. 1, 2, 3. Kita ulangi tusuk treble sebanyak 5 tusuk treble. Mulai di tiang berikutnya ya Bunda. 1 tahan. 2 tahan. 3 tahan. 4 tahan. 5. Selanjutnya kita akan keluarkan bersamaan dan tambahkan 3 rantai. 1, 2, 3. Kita lanjut. Pada mata cluster, sini kita akan isi 3 double crochet cluster. 1, 2, 3. Keluarkan. Tambahkan 1 rantai. Lanjut, masih pada mata cluster yang sama. 1, 2, 3. Keluarkan, tambahkan 3 rantai. 1, 2, 3. Kita lanjut ya Bunda. Kita akan buat tusuk treble sebanyak 5 tusuk treble. 1, tahan.
2, tahan. 3, tahan. 4, tahan. 5, tahan. Lanjut, kita keluarkan bersamaan dan tambahkan 3 rantai. 1, 2, 3. Kita lanjut tusuk treble sebanyak 5 tusuk treble. Sini kita skip satu lubang ya Bunda. Kita akan buat 5 tusuk treble pada bagian tengah. Satu, masih di lubang yang sama. Dua, tiga, empat, terakhir. Lima, tambahkan 3 rantai. Satu, dua, tiga. Lanjut tusuk treble sebanyak 5 tusuk treble. Kita buat di lubang berikutnya. Satu, tahan. 2, 3, 4, 5. Lanjut keluarkan dan tambahkan 3 rantai. 1, 2, 3. Lanjut pada mata cluster, kita isi 3 DC cluster. 1, 2, 3. Keluarkan, tambahkan 1 rantai. Masih pada mata yang sama. Satu, dua, tiga. Keluarkan, tambahkan 3 rantai. Satu, dua, tiga. Seperti itu ya Bunda. Kita lanjutkan sekali lagi. Isi 5 tusuk treble. Satu, tahan. Dua, tahan. Tiga, empat, lima. Keluarkan, tambahkan 3 rantai. 1, 2, 3. Lanjut tusuk treble, skip 1 lubang. Kita mulai di bagian tengahnya. Sini kan kita isi 5 tusuk treble. 1, 2, tiga, empat, lima.
tambahkan 3 rantai. 1, maaf. 1, 2, 3. Lanjut. Kita akan buat 5 tusuk treble. Di lubang berikutnya ya Bunda. 1, tahan. 2, tiga, empat, lima, kait, op, maaf, kita kait, tambahkan 3 rantai, 1, 2, 3. Di mata klaster kita isi 3 DC klaster. 1, 2, 3. Keluarkan, tambahkan 1 rantai. Masih pada mata klaster. 1, 2, 3. Keluarkan, tambahkan 3 rantai. 1, 2, 3. Lanjut ya Bunda. Isi 5 tusuk treble. 1, tahan. 2, tiga, empat, lima. Keluarkan bersamaan, tambahkan 3 rantai. 1, 2, 3. Lanjut, tusuk treble. Skip 1 lubang. Kita akan buat di bagian tengah-tengahnya ya Bunda. Satu, dua, tiga, empat, lima. Tambahkan 3 rantai. 1, 2, 3. Lanjut, tusuk treble sebanyak 5 tusuk treble. Satu, tahan. Dua, tahan. Tiga, empat, lima. Keluarkan, tambahkan 3 rantai. 1, 2, 3. Lanjut, pada mata klaster isi 3 DC klaster. 1, 2, 3.
keluarkan, tambahkan satu rantai. Masih pada mata cluster, isi 3 DC cluster. 1 2 3 Keluarkan, tambahkan 3 rantai. 1 2 3 Ini akan kita lanjut ya Bunda, sampai kita bertemu di ujung. Tambahkan 3 rantai. 1 2 3 Dan kita akan tutup dengan slip stitch pada tiang treble. Sini ya Bunda. Setelah rantai 1 2 3 4 ini rantai, kita masuk di tiang treble. Putaran ke-15 kita selesai. Lanjut putaran ke-16. Kita akan slip stitch pada rantai ya Bunda. Ini rantai pertamanya. Satu. Rantai berikut